Kesay lugar Kayapan pasyaran Waday balasan Ay umabang Agnan ng takay ko Away umayan mi Sumangat kami kwartos kangatwa Ay grado Luktap nan ruangan Ingatok nan kurtina Tanong lumawag In kami man tulag Usay agaw Sipan kasarmi Isang kwartos kangatwa Ay grado Dadanin mi Sangat ay agdan Tulagan mi Isay agaw Pankasar mi Umali ay Disyembre Isang kwartos kangatwa Ay grado Dadanan mi Sangat ay agdan Tulagan mi Usay agaw Pankasar mi Umali ay Disyembre Isang kwartos kangatwa Ay grado Isang kwartos reserva mi Kangatwan ay grado